vinimos a ganar, acá está claro. El resultado no es justo, no es lo que buscamos, pero bueno, identificado más que nunca con este grupo de muchachos, lo que hacen en la semana, lo que hicieron hoy. No era fácil para nosotros venir a jugar acá hoy con toda la presión que hay. Así que descontento un poco con el resultado, porque creo que merecimos más, pero feliz por el rendimiento de los chicos, feliz por la cara que tiene el equipo, por el carácter que tiene, y me ilusiona mucho lo que viene. Sí, la verdad que fue la misma jugada que veía errado unos minutos antes, así que contento por el gol, porque sirvió para llevarnos algo acá que, como lo dije recién, era muy importante. El equipo no se rindió, lo fue a buscar, le hicieron el primer gol y siguió jugando. En el primer tiempo también tuvo una buena jugada que pudo abrir el marcador antes. No, eso es lo que demuestra San Miguel, que no se da por vencido nunca, lo va a demostrar a lo largo del torneo. Lo dije a un colega tuyo, fuimos a buscarlo y la última jugada fue nuestra con la de Ian Escobar, así que la verdad que muy contento por lo que demuestra el equipo y sabemos para lo que estamos y para lo que viene.